hidupnya sudah bersih dan sehat. Sudah tahu caranya kemarin bagaimana cara kita biar hidup kita bersih dan sehat? Sudah tahu? Sudah tahu. Sekarang kemarin kita sudah belajar lagu hidup bersih dan sehat. Judulnya apa kemarin? Membuang sampah. Sebelumnya Ustazah mau cek. Ustazah cek tadi. Ada yang nggak masuk hari? Alhamdulillah semuanya masuk. Algi, kemarin nggak masuk. Sekarang nggak masuk. Alhamdulillah. Dan Kak Syakila sudah sehat. Hari ini sudah masuk. Alhamdulillah. Kita mau nyanyi lagu yang judulnya apa kemarin? Membuang sampah. Masih ingat? Masih. Baiklah, kita nyanyi ya. Sama-sama ya, yang kompak. Hitungan 3. 1, 2, 3. Jangan membuang sampah di mana-mana. Jagalah kebersihan di lingkunganmu. Sampah di rumahmu, sampah di halaman, sapu dan bersihkan, buang di tempatnya. Sapu dan bersihkan, buang di tempatnya. Sudah hafal semua ya. Nah, sekarang kita lanjut. Kita akan belajar. Sudah masuk ke pembelajaran ke-6 sekarang. Ada yang bawa buku? Kita akan belajar membaca teks yang ada di buku tema 4 di pembelajaran 6. Silakan yang sudah ambil buku tadi boleh dinaikkan bukunya. Di halaman 43 itu ada teks, ada narasi yang akan anak-anak baca. Angkat jempolnya yang sudah membuka halaman 43. Oke, good. Kelompok 1. Kita ada satu orang tidak bawa buku. Nah, boleh, tidak apa-apa. Oke, kelompok 2. Satu orang tidak bawa buku. Kelompok 3. Oke, semuanya sudah? Baiklah, kita akan 5 orang silakan boleh berusaha baca dulu ya. Ada Reza, silakan kita baca dulu. Kita baca pelan-pelan ya. Boleh? 5 orang silakan baca pelan-pelan. Sudah siap? Are you ready? Yes, Allah Akbar. Judul teks di halaman 43 adalah Tahu namanya pekarangan?
Sudah. Baiklah. Hai. Halo. Hai. Kelompok satu saja cek kelompok satu. Semuanya sudah tertib atau belum? Baik, kelompok dua. Oke, kelompok tiga. Baiklah. Tadi kita sudah sama-sama menyelesaikan latihan yang ada di buku tema. Tentang apa tadi? Cara menjaga kebersihan halaman. Ada yang masih ingat apa cara menjaga kebersihan halaman? Satu, bagaimana? Menyapu halaman. Dua, sabun rumput yang menjadi pengganggu tanaman. Tiga, membersihkan selokan. Siap untuk dipraktikkan di rumah? Siap. Sebelum kita menutup, sebelum kita mengakhiri pelajaran kita akhiri dengan sama-sama menyanyikan lagu Membuang Sampah.